Gelde Mer 4 tarikot Amerikar House of Representative Committee on Foreign Affairs or torfóttu Bormar mazé soledde nazuke hálotor uore eggúa online or zoriya hearing, yáni funani entezam goijjíl. Mouzu ibár uore ekkán nozoriya pec goríbolla aijja añárar VOA Rohingya Lifeline ot Arakan Rohingya Union or Director General Professor Doctor Wakar Uddin sábore dawot diya giyé. Ji, Professor Doctor Wakar Uddin sáb, onore beca beci cúkuriya, aijja añárar Rohingya Lifeline ot time dodde híyanolla. Gelde Mer 4 tarikot Amerikar House of Representative Committee on Foreign Affairs or torfóttu Bormar mazé soledde nazuke hálotor uore eggúa online or zoriya hearing, yáni funani entezam goijjíl. Funani híbar mazé Amerikar bout state ókkolottu beca beci Congress or nomainda ókkol hissá loi sual juab goijjíl. Funani híbar mazé hás gorí gobá hísabe Bormar torfóttu UN or hás nomainda Kyaw Moe Tun, Progressive Voice or chairperson Khin U Ma ar Global Women's Issue r furan ambassador Kelly Currie cámil accíl. Funani híbar mazé beci interesting, yáni tuwajju diya giyé de híin óiye de, ICJ court or mazé zendilla Rohingyare genocide goijjé de case or funani soillíl, héndilla areggúa hearing, yáni funani sole fán laiggé. Amerikar Congress or nomainda ókkole Rohingyare hon kisím zulum ókkol goijjíl, híin óite cúru gorí Rohingya koumor hók ar decóitta mani loibor hotá barbar uçí aiccé. Fúañre fúañre Rohingyare genocide goijjé de híyan kanuni elan goríbolláo mocuwara uçí aiccé. Lekin Bormar torfóttu UN or nomainda Kyaw Moe Tun or torfóttu Rohingyare hé decóitta mani loi National Unity Government, yáni NUG t cámil goríbor moncá dehá no za. Ítara aijjó foijjonto Rohingyare mani loito kiyólla no saádde? Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá añára Amerikar maze, zibá Congress or maze, Foreign Affairs Committee r maze hearing zibá óiye, ibá de asé, ei Bormar NUG, National Unity Government, óiye de ibár babote, military coup babote, decor halotor babote óiye de. Ibá endilla abar óilde añára Rohingyar genocide óilde héndilla. Genocide óilde ottór maze, hé gomma añára gelam de ottór maze Congress e giya goijjíl de ni, tara hearing goijjíl de ni, héndilla hettór mamela. Toi tar mani buzá zadde, Amerika hukumote añára Rohingyare ze nozor disa, eto boro mamela Rohingyar genocide, Bormar ehón, Bormar mamela iyó loiyare hettór. Toi añárar híyan de asé, Amerikar hukumote hé nozor disa diya. Toi híyan de durmai public e buzí faribó. Amerikar public e Rohingyar mamela de eto boro mamela de híyan genocide híyan. Ere congressman ókkol zitara sual juab goijjé, hítarar bútottun Congressman Lu, tar baade Congressman Sherman, ar Missouri Congresswoman, yó bade aró dui sair zon tara hotá beci hoiyé de eri. Toi ehón fúinno Congressman Lu ye hoiyé de hotá, Sherman or hotá fore hoi, ehón tara báñgiyore hoi diyé Kyaw Moe Tun ore. Tuáñra zodi Rohingyare mani no loile, mani lon mani ki? Citizens, oinno koumor hísabe mani no loile, añára NUG re support no goijjum. Eilla báñgiyore hoi diyé. Ar Congressman Sherman e hoiyé, tuáñra de asé Rohingyare, de asé tuáñra mani loiba de híyan hotá hoile, uti de asé Kyaw Moe Tun e hotá gurai felaibo, ekka ekka zagoi. Ite hoiyé de hotá ei no, juab tar hísabe, diplomat hísabe juab diyé, toi uitara kintu híyan ot satisfy no, híyan ot tara razi no, congressman ókkole. Toi Kelly Currie, ziba ambassador, American, híbaye de asé cúndor ze hotá hoiyé, híbaye ki hoiyé de fúinno, híbaye hoó de ki, CRPH, tar baade NUG, tara de asé kissú losor óiye Rohingyar babote, kintu heddur no zai no fare zo. Tara heddur no za, tara kissú goijjé, ham, tarattú ar ham beci gora foribo, híyan báñgiyore hoi diyé. Ji, cúkuriya. Biden hókumote Rohingyare genocide goijjé de case yíanore kanuni elan goríbo fán lager né? Ar National Unity Government ore kanuni mani loibo fán lager né? Biden administration e añárar genocide goijjé de híyan mani loibo de, aga fisa loibo, kintu añár monottu de añár loi tara hotá hoó de, State Department ottún ar White House or contact asé, tara hotá mozin ar heddur buzí de eriya tara añára báñgiyore no hoó. Tarattú huciyar gorí hotá hoó fore. Kintu tarar alamot zin buzá za de tara báñgi giya goríbo, mani loibo. Lekin tara ete time laibo, time laibo, tara kissú situation observe goríbo. Bormar maze ehón National Unity Government, military coup, China factor, Russian factor, hín tin saiyore, dase tará military ki gorér no gorér, aijke meeting ottu aiccé hín tin observe gorí, geopolitical dase view loiyóre tará goríbo, kintu incállah, tará ze hísabe dase ham gorér interagency dase investigation, ibáre gorér Rohingyar ibáre, taráttu facts ókkol beca beci asé, deikkó tuáñra hearing maze deikkó manúic, hoto házar házar manúic ókkol maijjé hoódde híyan, tará bái bái ekkán, ekkán, ekkán Congressman Lou ye hoiyé, State Department ottu bekkún report asé. Añár State Department añí report di de maze maze, maze maze niyalai di, hínottú tará beca beci hoi fare, tará biccác goré, híba tará dase Yun Cheng Mu asé, toi híba, hítara dase, incállah óibo, óibo, time lagibo, abbar hoi. Toi NUG government ore mani loibo de híyan dase ehón certain no. Yián hámaha guarantee no. Tará ya Rohingyar mamala hoiya, tuáñra Rohingyar mamalare, tuáñra Rohingya ókkolore, tuáñra citizenship wapes no dile, tuáñra committee maze no golaile, tarare dase fúañti no loile, decóitta bái hísabe dase tuáñrare support no goijjum. Toi Congress e support no goille State Department ottu báfa foribo hín. Toi añára e dase, añí e State Department ot hámica hoi, maze maze e haftar maze ebbar, ek mac or maze ebbar, ek mac or maze duibar endilla meeting ókkol ói, tará loi online ehón. Toi híbar maze tarare face to face tarare hoi añí. NUG government ore pressure diya tákibolla eriya. Toi NUG government ore giya goilleyo, recognize goilleyo híba time lagit fare, tará saibo. NUG government or hassa, tarár dase adot hondilla, tará ki saádde, tarár mumikká hondilla zadde, NUG committee in sai bade, America dec yián dase, State Department zammar yián no. Tará beci evaluate goríyore, bafi sintiyore, mafiyore ham gore dua. Ji, cúkuriya. Akéri sual, CRPH ar National Unity Government or fúañre ham goríbolla onorá Rohingya organization or torfóttu ki ki hodom ókkol loiyó? Ar National Unity Government híbar maze Rohingyar torfóttu nomainda, yani representative loibo fán lager né? Sual yiánor juab añáttu cíyar gorí diya foribó. Kiyólla iín siyasi mamela, iín sensitive mamela, no? Ehón báiyor urustur gorí hoiyaré nam faibálla, nam óibálla, tarif faibálla, hén gorón nam bála no óibo kiyólla, iín 40 lak maincór mamela. Toi CRPH loiyaré, NUG loiyaré, añárar loiyaré communication asé né nai né híyan ehón publicly broadcast gorón nan no óibo, onora buzít faribá duror maze, kintu tará Rohingyar mamela loi tará báfer diyan hoi, tará dase review gorer diyan hoi. Taráttu, añáttu ekkán jinis buza foribó de, taráre yó blindly sokkáriyoré kosúri di no farir. Añí zeddúr buzír, tarár loi, mani, tarár communication or maze. Taráttu yó muckil ókkol asé. Ere taráttu muckil ókkol asé de, ere tarár bútore keñça ókkol asé. Tarár dase Rohingyare mani no loibo, odde mani, dase ki eddulla eddulla giya dahá, reason dahá. Añárar koumottú ekkán báfa foribó de, ehón mamela ibá sensitive beci aiccé, ibá añárar mouka, historic mamela. 1947 or maze no failleyo, 1947 or maze no failleyo, ehón añárattú ibá dóri fela foribó. Añárar bútore ehón thanathanir gond óibo, competition de gond óibo, añí zaiyum, añí zaiyum, hén ten no. Añárar koume uggúa manúic, zibá óibo uggúa. Uggúa manúic, kabel manúic basi gorí di faille bála óibo. Zare de, cúñço ók, boro ók, gura fua ók, dhoóñr fua ók, zeéndilla ók goi. Uggúa manúic zodi héndilla faile añára, hítara CRPH loi ham goríbolla di faile añára, public ottu 100% support gora foribó, activist ókkol duñrer dekké ekké híinottú support gora foribó. Ebbe zaibo goi. Híyan añí abbar hoi, beggúne miliyóre support goró. Híyan loi añárattú muckil óibo andili. Tará híyan loi suta niya laibo, ya tuáñrar bútore milan nai hoibo. Te ehón beci manúic duñredde dahá zar, tin nombor dahá zar, ar online meeting gorer, clip ókkol dóre, ekká gorer, foto dahár, foto mare, Doctor Sasal dahá zar, ekká dahá, hín beggún thík asé ni? Kintu héçe dahá asé, ita, héçe ze dugun duñredde, bútore, héçe bútore competition no fan. Uggúa manúic zodi ebbe gom no laileyó, abbar hoi, gom no laileyó, manúic ibáre beggúne miliyóre support goró. Kiyólla ibá 40 lak koumor mamela. Híyanolla báfiyóre beggún ekkán Allah dile, incállah, añí acá gorí añára beggún zoma ói, zoma óiyore uggúa support, zere óibo goi, ze representative óibo goi, añára Rohingyattu uggúa representative niyalai, niyalai baade tará loi ar ham gorí. Añára zodi side ottu pressure di, CRPH ore, NUG re, particularly NUG re, State Department ottun, Congress ottun, New York, UN ottun, héndilla OIC ttun, dase héinla añára OIC member ókkol state ókkol asé, Malaysia óite, you know, Middle Eastern country ókkol, 47 member state, Turkey óite, hítarar torfóttu añára NUG re zodi pressure diya táile, añárar member uggúa hámaká luwa foribó, number 18, añárar number 18, taráttu 17 zon asé ehón, 18 zon óibo, añárar manúic uggúa taráttu hámaká luwa foribó, pressure diya táa foribó, añárattu tóile óibo de.